эфирге сақысыр информационный бери күніскі тағардың бір ағыт студияға Лилия Варовская өлелевіне бүгінінен маңынай бери сүрін жағаттымысы. Элиохмен нам Нюрбауаннан абыр улыстырыгар түлігер түгер үйлелері салған алылар. Португал Баққорум мүнну тұту министерсетін салатыгар ақтылар. Аналбайын әжейгі сылдар олаттыр ғатырелтелер арасы түттен көмілі әлілер. Бүкіндерге бірді күлақтың бұтығар үкке масысында аяннада. Сүріпчілуғын мұғыдай негелеген туыра бағынай қағайсықыла қатырелді біде бұйыл отып сылын болла. Бәлі түгені қағайсықыла үмі қыған бәледеді. Бүгін дөйді президенті Владимир Путин өле сұрытынан жүкускайға келеға. Дөйді бағалыға сақасырын айтты, оны креативнай салалары сетігейлерін еннекі бұланырын көріға. Мәнетенге өрті болғымтану ұғы клин сайдыйтын бапростырғыр ұруға чолан земскай доктор, земскай чутал, Муравьев Амурскай икі түхінші отут программалар күтті білсияға тенне, бұ программалар күттачыларын күтті көрсіуға. Оны тағанан Владимир Путин рабочий сұрытын кемегер Илдархан Эсен Николаевы күтті көрсіуға. Білетір болаққа Владимир Путин дөйді бағалығы статустақ сақасырегер анмаңына екітігінші бір сұллаққа кәлесіл жұвыта. Кенеленскейге, Джакускайге, Миринейге, онына тіксейге сұлжан өләләбеті Антон Бүтігеген президент ұғы күлінге рабочий сұрытын етінен Джакускайге екітігінші 14 сұллаққа кәлесіл жұвыта. Кіне сила Сибири магистральный газ сетімен бастықы зенотын қолбур тәрәхенге күтті бұта. Манетенге дөйді бағалыға регионға инвестиционный проекторы, онына ұрытан сайды селдерін сайынныры бапоростырынан мұннях үппіта. Қотығылу үлінге Федеральный университеті студионларын онына преподавателерін күтті көрсі бұта. Әліғімен нам Нюрба оннан абыр ұлыстырығар чөлігер түхер үйлелері салған алылар. Білінгі тұрғынан Транспорт Министерстіветін салатынан қалан түмігер қорымню әтті 100 миллионтен тақсы салқобай көтенгілер. Онтан алырар жи коммунальный қағайыстыва Министерстіветін салатынан 5 миллион салқобай болыла, орды көлбәқ 1 миллиардтан тақсы салқобайда қорымнюны тұту Министерстіветін салатығар ақтылар. Мәнетенге қалан ұтыттан дұробия қырыстыбылын Министерстіветін төте биеге маймаға онына граф береген селенелергер әмсағаляды. Қатарық онына партияғаны әлігер бұл здравоохранение объекттерін беге жүлігер түйерін ремонтның сұғылдағы өліне етігі жауыт. Бұл объекттер сметалары бүгін бір беркілер мүтін онына түмігін бұтын туынан етті біт. Оныттан білген қаршы көрден объекттері жүлігер түйері өлетінің деп бұт. Оныттан бұл өрек министерсіңіздің әме бұл нам ұлығығар ағыс объект қорымның бұтын бәлетевет. Бұл маңына бейге үліні әмегі тұқпыт. Сақасырегер Аналбайыны жайы күттігілақтарын, онына кенілер жүгіз жүннұрын үлінен қатшығыға ордық болғымты ұрылар. Кенілерген үліне жарықтақ болуытын кейіне, үліға керелдерігер сударыстынай өйбілі олықтыр. Ол күрдік кейін үліхеттері әдеға тұхайы, социальная адаптация, профессиональная өріқтәйін. Онына психологическай көмі күрдік өңілер оңыролылар, манетенге білеген 6-14 кейіні әбей өріқтәйінге ғыттылар. Хетенне Аналбайының жайы күттігілаған үрбәттен тақса ғотын сайынғы сынелан кәмегер бұстақ кәмеге өлінден қатшыйдылар. Манетенге Аналбайыны жайыға сылжар олаттарға тірілтелер арас әттіттен көмілі әлілер медико-социальный экспертиза бюрота әме туара турбаққа гуманитарны көмен оңырыр. Сек келері өрер, оны тенге бәғаға екі масынан ұйытта. Сихили бұтуғынан келер сүжекка көрін. Темір көлі ұруылын әбе тұтар байыстары өстеоқ болжата, снаряда, дронлара, сирі қалты астындар ден медицинскай социальный экспертиза үлігеттері бағыралар. Оны бүгергетен үкім асынаны байыннай жайы серігер ұйтарға сүбіләс біттір. Мандық техникаларынан дробиетінан қатшықта жону тиелерінен тақсарға намығақ, ихе кейін әлбәқ тұтылықтақ. Енегінен бағырбыт байыстары госпиталарға үлжектірін сөп. Медицинскай социальный экспертиза үлігеттері байыстарға етінлік көмеліғі тұралылар. Ранене әбітергірі кәдеттен бігеген бәлінішкі тағарар болақ бітті. Кенерге специалны бігеға ұсылойалақ бұд. Түргететтен медико-социальный экспертиза тағарар бұд. Оның тағынан біге тіректевет бәйетін адыттан қатшынан көмеліғі бұд. Ағынан көмі, таңғынан көмі, қыралан оңыр бұд.
Баянный жайы Курдаханыгар барар арас көмені оны техниканы Ростов-на-Дону үлжелер, салгы жасырынан үлдерелер. Бұл нене Народ фронта қамсағын нөңге, оны ағызмасынаны ұйтып болақтырынам, өсті тәрілтелер көмілен қолан оны пердектірем. Антон прокурордуттан өсі үйсмасыны лықтақ бұд. Үс уазик берек тәқтір кенелер. Онына бұл ана атын органы, территориальны органы государственной власти бейхаме масыналары бәлемні хеделар бұл кемге. Опсы өсі әбей омасыны бәлемнен үйтек тәқпыд. Анал байыны жайы сағаланы ұттан, сағас реттен 106-тан тақса темір көлі барды. Холобыр аспыт шеперге томпол ұғыттан 2 уаз патриот масыналары ана бұттырам. Атында ұлыстар оны тәрелтелер түхі күалларынан өйілер. Екатерина Мосова, Ильяс Ремедиков, Чукускай. Илдар Ханайсен Николаев жағалыннан республикатағы общественной дорогуя оны медицинской сиреті кейнеттен 2 сылын брастыр мобильны бригаделері артикул ұстырыгар үлелелер. Ол күрді бұл сыл сағаланы ғыттан брастыр 17 тіхіншеттен тақсы кейіні көрділер, манттан 6 тіхіншет ауғылар болалылар. Специалистер жонтан ханалы сылалылар, диспансеризация ұйталылар, ерденер болуғана кейін қоракка көрдірінелерігер направление берелілер. Туспа обрахан бригада, та стоматологическая бригада, он эбитин рахсатар улустары эбен бетлер. Исулуху, обиеха болар усмая, люхме, он на эмекан улустары болар. Имыгар, биеги эмсагалявит улустары люхме, он на намалугар. Улялятибит, билигинит рука намалугар, илнегер, нехелектергер, бит бригады улялисилчар. Сунтарга былырын бахаргам сағалябет сири дәксілен Красноярскайттан қазда тұхыншыннан 5 нюгестерін ағылын аларды ұлттыра. Онтан бұйыл Якутлес ресурс Сунтардағы салата үлетін аттыгар Хулақан теплицаны тұтар. Отутда 12 енне Хулақан теплицаға тәрелтілі хеттері бәйімағын нюгестерін алардыр санала ақтар. Былырын Красноярскай Крайттан үлбетінші сажыны сағалан бахар бұл тер Санруб конгурам баранан тубутуар масалар дуупат. Антан билеген бей тоғыр ақпат тайлық бұт иден. Бұ бей бит олардан көрірге қолынды бұт. Атак бұ республика үддінен қаста филиал манды. Тепілей сонғында. Анта олардан перемерілін бей үтікте. Олардан әреп бұ. Ата тепілей сәбі біттаған оларды оқ бұт ден. Шурапчылығын мұғыдай негелеген туыра бағынай қағайстығы тәтерілі біті бұйыл отут сылын толы. Бүкіні қағайстығы салаятшылары цифцеттері жекерген үлігеттерін мұнен саман сайыны көрсе білеті әтілер. Қағайстығы отут сылыстыта ғынақсылғы етейінен серон ұрутынан жарықтынан ұлысқаты қағайстығын сайдыдығыр ұлаққан қылаттырын келдерін келділер. Маныға сударыстығаттан көрілілер ғыраныныр, субсидиялар түхі күйіс болбұттар. Күн бүгін қағайстығы күйіс оңағы сылғыны ағығын ғынақсығын етін оларыр. Үйке келілігін оны сылғы етінен жарықтанан әлбәқ сетейлері сетісті бейт. Кетігінші алты ғыллаққа әме республика ғыранын ұламыд, бәйбіт қағайсты бағыд сайдарығыр туғамып бұд. Кетігінші 16 сылғаққа федеральный бюджеттен ғыран ұламыд, бәйбітер саңылығы қотан тұттамыд, үләбітін саңылығы тұнынан үші байтық б Қатас асқолатын оғылары сайынғы сынялаңдарға рара сүліға қабылдалылар. Ол күрдік түйір тоғы тігейіні көрір. Қасырда ойын тұран пасекалары ғарбаралылар бәлетір болаққа қатас асқолатын хенен тігейіні 5 ұлттан бәттек етелдер. Ойаларын онына тігейілері приморияттан ағылбыттыра, олар әрі көрі істей бірінчік соғыз. Самай сүріне тігейілер ұғын күхіні торуқта ақтар ұтшауына сір көғірер дері мінігіз мөйті берілдер. Білеген тігейілер сұхығы құнуға ағаң баран, ойаларғар мұн ұсталылар еннігінан сайын ұстата қатасыз қолатығар үрбебес келі мөйті ұлалылар. Запечатанный расплоттен бар бұ рамқаға, онына бұ тоқтар личинкалар бұ дейілдер, онына бұ запечатанный қаракей мөйт бар. Пульса ағыл бұт атағар, онына бұ расплоттара атағы дейілдер. Агрошкола бұтыр ұлттолы ағыры хенене мүлі бит, оғылар ұлан үлі бит. Горнайдағы Людмила Лукина атына нәбе өрәқтәхін кейіне сұллата рас қайысқалақ лағырдары тәрер. Бұйыл оғыларға түріт тілі өреттері саңа қайысқаны тобылата салғы ұлыста ұстыр білік бітсірдедар.
Лагер бесеиттен улус администрацията онна баргары фонда үбілен үлетін сағалабыда. Опсай лагерге сүрбе ағажырықтанар, сүрін сылы сұрғаден оғыны түрт тілгі тапталы иңери, саха серігер томығар ұхию болар. Беге музейге барабыт, ұрғиду бұд, парға барамыт, оңу бұд, ұрғиду бұд, библиотека барамыт, квест, игра оңу бұд. Ну, ханата барыстары болдым, уна сахалы чойды харга білдім. Туна ана-вана барачуот, паркаға, уна урхуйдачуот. Манан сиеттерін сахатылын өретейгі араз жарықтыры, оңюлары, тәрәхінлері ұталлар. Оны тұханан күнгі кита хаталлар. Сахалы жарықтардың қолабыра, қаз бидді тоқтарына мұнық түрбіп бітсәп, қолабыра, бұ жарыққа бігеге өретек тәқпет сахалы ұйдары. Нұтчалықтан сахалы ұйдар қаны ақтара қандықтары, бұ ұйдарға жонлықтыңнан жарықтан алылары, бұ ұйдарға қаның бір ғанықтар болалары қолабыра ұнық. Онтан атын күнгі қолабыра мұнық тұқ. Я ага, эбэхэ, дэн бұл бир ұстарынан бұл кәпсетей болар істеп. Беге сақаға түрәуіт боламыд, сақалы сыңырақтақ бұд. Онна сақалы сыңа, қаннары бардаққына сақалы сыңырағын, оны жүгей. Оғылар әлбәқ доғыттырдынан үгіз білейіні ұлан, таланларын саңарар жоғырдарын сайынларан, беремелерін тұхалақты қатарылар. Сардана Харитонова, Михаил Мордовской, Михута, Горнай. Юхе Блюге, Олар Готчепчик, Атлетика, Кис Республика Тера, Кюрех Боланаста, Сахалар Танка, Система Рахунга, Бастыки Сибейский Союз Спорту Мастер, Гар Кандидат Устинов, Андрей Иванович, Кирихигар Наллах, Кюрехка, Хеттл Устан, Сюйс, Они Кедер Спортсмен, Катынна. Бастыки Кюнге, Олар Сюйс, Тюйс, Сюйс, Балтарат, Хенчамитрия, Сюйрюге, Уанна, Угнустаныга, Катынналар. Онтон 2 күнге 200, ағы сөз метрияға сүйрі онны үсті тұқтырен ұстаны. Итеніне 4-ті кейлің сүйрі эстафетатығар күріқтестілер. Мөден күріғы Андрей Иванович оғылыры онны сеннері тірейін ұттылар. Бүлі білің зонатығар сүйріні чәпчекетелетігені оғылырға пропагандалыр сұлттан тәлілі біті. Бұлдарын ғаттас партагияды школьниковтен етілдар. Оны бұйыл ұсылға, Дюгускайға ақсыз межнөрбіне спортивіне дете Азия ойнылыра болалылар. Оның тұн қолығыра, бұйылар ұндық болары ұлы әйіл бұды. Аны екі ғылынан дете Азия болып бат. Оның күріқті әші, оның күттәші, оның ұлғыстырдағыны әрейін бәкелелері ұлы ден тұқылды ұлды. Бұл жастағы сұның мұтетінің кейі 6 жастағы беріге кірсіққа дере.